Da vidite, ima jedan Šta je ludak. ovo, znači, brate, Ima ovo... 48 prilog režija, to je neki ludak, ti znaš da je Iz zeleno levog fronta došao na N1. Kakva je to mržnja prema srpskoj vojsci? On je našu vojsku i nalete aviona sad, ovu probu i sutrašnju paradu i nalete aviona uporedio sa bombardovanjem 99. Kakav kreten, majko. Ludak. Dajte da vidimo to. 48 režija. I u tom kontekstu ja vidim i ove prelete aviona kojima smo svedočili ovih dana. Znači, ima ljudi koji se u ovom gradu i tekako dobro sećaju NATO bombardovanja koje je bilo pre 25 godina. 26, izvinjavam se. Dakle, to buđenje, ta reminiscencija i da kažemo pokretanje tog sećanja na rat, u stvari čini mi se da je i svrha same ove parade, gde Vučić pokušava da nam objasni kako rat može da izgleda. Ja većeg debila u životu nisam vidio. Ja većeg idiota u životu nisam vidio i slušao. Majke. Gde nađeš ovdje? Miroslav Repac. Ja komandujem jedinicom koja je iza mene. Ja vas upozoravam na zakonske odredbe Zakona o okupljanju građana. Vi ste trenutno prekršili taj zakon i vodite organizovanu grupu učesnika neprijavljenog javnog okupljanja koji su u pokretu. Iza vas imate grupu koja je naoružana. Nije, nema niko naoružan. Naoružani su metalnim štanglama, gađali su nas malo pre praćkama i raznim predmetima. Lica su sakrila identitet, imaju kod sebe štitove, palice i razna sredstva sa kojima mogu da povrede policijske službenike. Znači, upozorio sam vas da kršite zakon o okupljanju građana. Također upozoravam vas i izdajam jasno naređenje da napustite ovu poziciju ili da se pomerite na bezbedno ostojanje dole, da nemate sukob i kontakt sa policijom. Policija će na ovoj poziciji održati stabilan javni red i mir. Ako bude napada na policijske službenike i na druge građane koji se ovdje nalaze, mi ćemo reagovati u skladu sa zakonom. Majke. Gde nađeš ovdje? Rekli u top listi nadrealista, njemu su bile u Reminiscencija. Njega srpska vojska i srpski avioni podsjećaju na bombardovanje. Kakav debil je. Lep te mazo, kakav debil. Šta je, bro? Kako je moguće da ovakvi ljudi postoje? Šta je, bro? Ne znam. A traže ih baš... Ja stvarno veći idiot nisam vidio i ne pamtim. Šta će? A razni se ono defiluju po N1. Nema drugi nego... Zdravko Janković, ZLF, zapamtite to ime. Zdravko Janković, ZLF. Kaže ona budala, prilog broj 48, to je stvarno toliki hit da to mora pogledamo još jedan put. Dakle, kako zove? Jovanović. Zdravko Janković. Zdravko Janković, zeleno levog fronta, kreten nad kretenima, pobednik. Za Tupana meseca, Tupana godine. Mister Reminiscencija. Reminiscencija, debil, upoređuje bombardovanje, Bože me sačuvaj, NATO bombardovanje, znači paradu, poredi sa NATO bombardovanjem. Ali to je mržnja prema vojsci. On ne želi da vidi srpskog vojnika, srpski avion. Znači, on prezire srpsku vojsku. Pritom je glup ko noga od stola i to otvoreno izađe i on kaže i on je naučio i reč jednu reminiscencija. Ustane ujutru, znaš, kaže, ženo, naučio sam reč reminiscencija, to ću danas da kažem. Reminiscencija. U kom kontekstu, nebitno, reći ću reminiscencija. Samo ću da kažem reminiscencija. Dajte da vidimo prilog broj 48, molim vas. I u tom kontekstu ja vidim i ove prelete aviona kojima smo svedočili ovih dana. Znači, ima ljudi koji se u ovom gradu i tekako dobro sećaju NATO bombardovanja koje je bilo pre 25 godina. 26, izvinjavam se. Dakle, to buđenje, ta reminiscencija i da kažemo pokretanje tog sećanja na rat, u stvari čini mi se da je i svrha same ove parade, gde Vučić pokušava da nam objasni kako rat može da izgleda. Ti si dečko... Kakav idiot, majko moja mila. Ti si dečko opasna budala, tačka.